içindeyiz. Destek içinde demek, mesela bizim kültür merkezde müzik bank hakkında duyuru yapıyoruz. Yaptık. Mesela tercüman olarak çalışacak kişileri alacak gibi şey duyuru yapıyoruz. Hep böyle Expo bu etkinlik içinde de hepsi işbirliği içinde çalışıyoruz. Ama çoğu gerçek işleri Expo Gyeongju, İstanbul Gyeongju Expo Komitesi tarafından düzenleniyorlar. Şimdi o Expo'nun program 23 gün boyunca programlar var ve Expo'dan önceki programlar da var. Önce de Ağustos ayında program gibi şeyler olacak ama Expo'daki yapacak programda hala tamamen belli değil. Şimdi onları o program hakkında da şimdi çok çalışıyoruz. Ne olacağını hemen hemen belli ama tamamen belli değil. O konu hakkında belki duyuruda tekrar Expo Komitesi tarafından yapacak hem kültür merkez tarafından da bilgi vermek için yapacak. Orada da gönüllüler arıyorum. Şimdi biliyorsun Expo Komitesi'nin kendi şimdi home sitesi var, Facebook'ta var. Orada şimdi gönüllü almaktayız. Ama gönüllü almakta biraz bence biraz problem var. Niye? Şimdi bütün programlar belli olmadığı için mesela ben gönüllü olarak Expo'da çalışmak istiyorum derse de o zaman hangi günde, hangi saatte, hangi şartlarla çalışabiliyorum diye sorarken onlara cevap vermiyorum. Çünkü hala tamamlanmadığı için programlar. Önce ama onları bu gönüllü almak çok zaman gereken süreç olduğu için şimdiden gönüllü almaya çalışıyorum. Onun için Expo'da gönüllü olarak çalışmak isteyenlerin o siteye veya Facebook'ta girip onlara bilgi vererek gönüllü olarak çalışabiliyorsunuz. Bu problem yok ama şartları biraz belki bizim biraz önce anlattığım gibi bazen Korece bilmen gerekiyor ki bir şey. Mesela güçlü olan erkekler gerekiyor ki bir şey olabilir. Ama sonra onu belki Expo yaklaştıkça belirlenecek. Bunu Nisan ayında mı, Mayıs ayında belirlenecek mi? Ve Expo tarafından onun gönüllü olarak çalışanlar için neler vereceğini hakkında da peki onlar da şimdi söylemiyorum ama o da belirlenecek. Aynı şekilde hocam bizim etkinlik bu ne diye biraz anlatmak gerekiyor. Şimdi Expo sayesinde Türkiye içinde Kore kültürü hakkında tanıtmak bakımından iyi fırsat olarak Kore hükümet düşünerek bizim Expo Kore hükümetinin kendi direkt organize eden etkinlik değil. Eyaletinin bir parçası olarak ama hükümet olarak bütçe bakımından çok destek veriyor bu Expo için. Ama organize kendisi yapıyoruz Kore hükümeti. Ama onun Expo'nun fırsat düşünerek Türkiye'de bu sene Kore yıl olacak diye düşüncesi var. Mesela geçen sene Türkiye'de Çin yılı. 2010 yılında Japonya yılı oldu. Çeşitli programları düzenli, etkinlikleri vardı. Hocam bu sene Türkiye'de bunun gibi bir şey yapalım diye düşüncesiyle Kore Kültür Bakanlığı çeşitli Expo'nunla beraber olmayan, mesela Expo'da bunu yapıyoruz, biz de aynı şey yapmak gerekiyor. Expo'yla beraber olmayan etkinlikleri farklı şehirde, farklı tarihte yapalım diye düşüncesi var. Onun şimdi bizim kültür merkeziyle, Büyükelçiliğiyle, Kültür Bakanlığı arasında şimdi hep konuşuyoruz. Nerede yapalım? O zaman tamamen İstanbul dışı yaparsa problem çıkıyor diye biz konuştuk mesela. Bazen etkinlikleri, bence çoğu etkinlikler İstanbul'da yapacak ve Ankara'da yapacak, İzmir'de yapacak. Bunlar hep şimdi yakın zamanda tamamlanacak, belirlenecek. Şimdi bunun belirlenmelerinin sebebi Kore'de şimdi biliyorsunuz hükümet değişim var. Hafta pazartesi yeni Cumhurbaşkanı, yeni hükümet başkanı. Onun için yeni bakanları, hep yeni kişileri çalışacak. Onları yeni silahları geldikten sonra bunu oynamak istiyor. Onun için biraz bekliyorlar. Onun için bizim bence Aynur'un anlattığı gibi bazen mesela Nisan ayında yapacak gibi etkinlikler belli. Ama ondan sonrakileri ne zaman nerede yapacağını hemen belli ama tamamen Kore hükümet tarafından onay olmadı. Ama bu yakın zamanda en geç Mart ayına kadar belirlenecek. Ondan sonra bu şimdi aynı dediğim gibi anlattığı gibi şeyler hepsi resmi olarak duyuru yapacağız. Hangi tarihte nerede ne yapacağını
Ondan sonra gönüllü hakkında biz seçim yapacağız dediğimiz gibi. O zaman mesela sizler şimdi merak eden konulardan gönüllülerden 5 kişi hakkında Kore'ye göndereceğiz diye. Kore'de ne zaman nasıl göndereceğiz? Her sene, şimdi bu sene de Ağustos ayında şimdi Hallyu Tour diye Kore'nin gelecek o program var. 7 gün boyunca. O program gelecek sene de devam edecek. O programa katılacak 5 kişi. Hak verecek. Ama onu seçmek için şimdi bizim o Aralık ayındaki Golden Bear Korea diye bilgi yarışmasına katılan kişilerden peki gönüllüler arasında peki alacak diye biz konuştuk. O zaman biz İslam'da olanlara o zaman onu belki çekilişe katılmak için Ankara'ya gitmek gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Tabii bence mesela size o bilgi yarışmaya katılmak sizler için faydalı olacağını düşünüyoruz. Hem sizler aday olarak da katılabilirsiniz, izleyici olarak da katılabilirsiniz. Mesela gönüllü olarak çalışanlar. Bence bunun katılmak faydalı olacağını düşündüğü için böyle kural koydum. Bir de şimdi bildiğim kadarıyla şimdi Kore Fansı o zaman bazen bunları biraz anlatmak gerekiyor. Kore Fansı olmayan bunları bu duyuru yaptıktan sonra çok şikayet geldi bize. Niye sadece Kore Fansı gönüllü hakkında konulara bunun gibi hediye veriyorsun diye. Çok bize şikayet etti. Ama onun sebebi öyle. Mesela biliyorsunuz ki mesela şimdi Türkiye'de Kore hayranları kurumları çok var. Çeşitli kurumları, K-pop kurumları da, oyuncu kurumları var, genel kurumları da var. Ama bize dediğimiz gibi bu sene Expo içinde çeşitli programlar oldu. Orada hep gönüllüler gerekiyor. O zaman bizim etkinliğiyle beraber olursa çok fazla etkinliği olacak gibi. O zaman biz mesela şimdi kültür merkezinde bu etkinlikleri organize etmek kolay işi değil. Mesela peki Kore'den gelen oyuncular, kurumları karşılamak, yani şimdiden yeri sağlamak, şimdi bizim buraya gelmesinin sebebi de o. Mesela Nisan ayında olacak sergileri de yapacak gibi şey. Mesela onların hangi koşulda konuşuyor? Mesela piyano konser için aynı şey. Bunun gibi çok bizim yapmak gereken işler var. O zaman gönüllü olarak çalışacak kişi kim alacak gibi şey, biz bunu kendisi yapmaktan çok zorluk çekiyor. Çok çeşitliler var. Bazen kişiler gelmiyor, gelmeyenler nasıl yapıyor? Onun için bunu biz Kore Fansı'nın en çok üye olan, en sistematik olarak çalışan grup olduğunu inandığımız için, bildiğimiz için tercüme olarak Kore Fansı'ndan bunu rica ettik. Ama o aynı dediği gibi sizlerin mesela bizim başka etkinlik yaparken gönüllü olarak çalışanlar için mesela yol parası verildi, yemek parası verildi. Ama öyle olursa onun mesela hep para verirken biz fatura gerekiyor mesela. Para alman lazım. Bu işlem yapmak da bizim için çok yüklü oluyor. Onun için biz öyle karar verdik. O zaman para maddi destek gönüllülere vermeyeceğiz. Onun yerine sizlerin belki hoşuma gidecek, tercih edecek şey verelim hediye olarak. Onun için müzik bilet mesela K-pop CD ve en çok Kore'ye gidecek tur hakkı verecek diye düşündüm. Anladınız mı? Onun için sizlere maddi destek hiç vermiyoruz. Onu da iyi anlaması gerekir. Bir de benim öyle Aynur'un anlatmadığı şey var. Mesela şimdi Expo etkinlikte şimdi o Expo dönemi içerisinde veya ondan önceki programları hemen 50'den fazla etkinlikler var. 50 taneden fazla. Çok olacak. O zaman orada hep gönüllü olarak çalışacak kişilerin ihtiyacı var. Peki bu taraf seçilecek. O zaman bizim düşündüğümüz şey, gönüllü olarak çalışacak kişilerin zaten Kore hakkında ilgi olanlar. O zaman dediğim gibi mesela bize hediye vereceğiz ama peki o Expo tarafından hediye vereceğiz. O zaman bir kişi burada da çalışacak, burada da çalışacak. Tabii müsait olduğu için çalışabiliyor. Ama mesela hediyeler hep böyle alıyorlar. Onu iyi olmadığını düşünüyoruz. Onun için mümkün olursa kadar bizden sizlere herkese fırsat vermeye çalışıyoruz. Ama bazen etkinlik mesela Korece Birliği fazla yok. O zaman başka etkinlikte gönüllü olarak çalışanları yine de alabiliyor. Onun konuda bir sakıncası yok. Ama kural olarak, genel kural olarak mümkün olursa herkese biz fırsat vermek istiyoruz. Aynı anlamda
Expo'da mesela gönül olarak çalışanlar, Expo programında çalışanlar olabilir. O zaman o Expo'da çalışanların orada da hediyeler, burada da bizde de hediyeler. Orada bu o kadar iyi olmayacağını düşünüyorum. Onun için Expo'da çalışmak isteyenler Expo'da gönül olarak çalışın. Bizde mesela Expo'da çalışanların bizde de çalışmak bu bence iyi olmuyor. Onun için sizler istersen Expo'da programda katılabilirsiniz veya bizim etkinlikte gönül olarak da katılabilirsiniz. Biz böyle düşünüyoruz. Ama mesela şimdi düşünce böyle. Ama Expo komiteyle biz hep işbirliği için çalıştığı için mesela onlardan şimdi bildiğin kadarıyla gönüllü olarak başlıyor. Çok fazla kişiler şimdi başlıyor, yapıyoruz şimdi. Ama orada mesela öğrenci birileri mesela böyle şart olanları çok belki yok derse mesela bizim etkinlikte gönüllü olarak çalışanlar orada da çalışabiliyor. Onlar böyle durum bizim şimdi düşüncenin farklı şekilde daha gönüllülerin ihtiyacı hep burada çalışanlar orada da çalışabilir gibi bir şey çıkarırsa bu kuralları değişebiliyor. Ama şimdiki düşündüğümüz şey oraya hayranları mümkün olsa kadar eşit durumda fırsat vermek daha tercih ediyoruz. Bunun gibi düşünüyoruz ve Aynur'un şimdi bence anlattığı gibi bizim mesela bazen bize çok talep ettiğimiz şey mesela Cangın석 Türkiye geldi mesela gibi şey. Cangın석 Türkiye davet olmadığı için gelmiyor demişti. Tabii. Ama bakın şimdi davet etmek ne demek? Onun gelmek için onların istediğiniz şartlara uymak demek. Anladınız mı? Mesela çok para istediğini. Mesela sahi dün gelmiş mi? Sahi için ne kadar para verdi biliyorsunuz. Ben de biliyorum.